G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw mui a ve maˇ k'oˆ, awˬ ha awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le k'oˆ, G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaꞈ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon ca te la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ tuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ te htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo laˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e kaꞈ maˇ te laˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ maˇ te ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, cehˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a, cehˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ, cehˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, nawˬ dawˇ cawˇ tuˬ ngaˬ dawˇ cawˇ tuˬ te la ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ ve te la ve awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e g'a te ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh, mehˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na caˉ daꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, nyi ma hk'aw bon lawˬ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh awˬ ha hpu awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve oˇ teˇ maˬ cawˇ caˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a hpehꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ hpaw-e chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ ve htaꞈ g'a peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ naˉ jaˇ k'ehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, iˉ kaˆ hk'aˬ ma loꞈ-e kaꞈ maˇ biˇ puiˉ ve k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma chi ve kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma keu kaꞈ maˇ biˇ le. Aˬ htoꞈ ma keu kaꞈ maˇ biˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loˍ leh heuˆ gaˇ leh nyi ma pfuhˇ jaˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ le. 10 baꞈ cawˬ paˍ k'o hk'e leh, 100 loˍ ve, 100 cawˬ paˍ k'o 1000 gaˬ tcuh gaˇ ve le. 1000 cawˬ paˍ k'o 10000 heuˆ gaˇ ve, pehˬ-oˬ maˇ k'oˆ le, 10000 cawˬ paˍ k'o hk'e 100000 heuˆ gaˇ ve, 100000 cawˬ paˍ k'o 100000 heuˆ gaˇ ve, 100000 cawˬ ve chaw k'o hk'e leh, oˇ ngaˬ 100000 cawˬ leh pehˬ-oˬ maˇ k'oˆ le, 100000, 100000 cawˬ paˍ k'o 100000, 100000 cawˬ paˍ k'o 10000 heuˆ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw pehˬ-oˬ k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve yoˬ naˉ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ceh nyi nyi sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve, naˍ baꞈ yuˬ teh laˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ paw sha ve awˬ hk'aw, shaˍ hteˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ hk'aw cawˬ maˇ ve laiˉ chi g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh pehˇ-oˬ, ngaˬ chi ma cawˬ leh pehˇ-oˬ, ngaˬ chi ma cawˬ leh maˇ ca-oˬ maˇ k'oˆ, cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te ve le. Ngaˬ hui nyi nyi seven hawˇ chehˇ ve le. Teˇ k'ai teˇ laˬ k'o hk'e leh, shu yehˬ hk'aw yehˬ g'uˇ suhˍ shaiˍ yehˇ chi hpaw-a leh hawˇ chehˇ ve kaꞈ hawˇ maˇ g'a leh suh ve awˬ leh meuˇ k'o seven ceh tiˉ uiˍ k'ai ve. Seven ve awˬ shehˍ hpaˇ k'o hk'e leh paw sha ve le. Hk'aˬ kaꞈ lo kaꞈ nyi-a leh, chaw maˇ laˇ ve, chaw vuiˬ maˇ ve, yawˇ aˉ hk'aw mui-a kaꞈ mawˬ chehˇ ve le. Loꞈ la ve hpu hk'aˬ hk'e ma loꞈ la chehˇ ve, hk'aˬ kaꞈ lo hk'aˬ ma loꞈ la ve, hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve, hk'aˬ teˇ ti awˬ chaw hk'aˬ ma chehˇ ve, yawˇ k'awꞈ teh k'awꞈ teh htehˍ cawˇ maˇ teh htehˍ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ nyi leh chi hk'e te chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ awˬ paw sha jaˇ-oˬ ve, yehˇ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve a, pehˇ-oˬ shu kaꞈ te caˇ piˇ k'oˆ leh shu aꞈ piˇ cawˇ ve maˇ ca pehˇ. G'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ ca kuiˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ yuˬ hpoˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve ngaˬ hui nyi nyi htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ ca ca g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, biˇ la tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, te biˇ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn haꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha keu biˇ laˇ g'a tuˬ le. Biˇ sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpaꞈ k'ai cawˇ ve awˬ ti awˬ tehˬ tehˬ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ law k'o, tcuhˇ caꞈ maˇ te toˇ mehˍ le. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hpanˍ toˇ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw chaw, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw chaw maˇ cawˇ daꞈ, maˇ hawˍ daꞈ ve chaw le. Aˬ htoꞈ ma te leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ na teˇ caˇ ve chaw 11 chaw ceuˬ, 10 chaw ceuˬ le. Awˬ na mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ pehˍ htaˇ, awˬ na ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, awˬ hawˉ ve chaw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ na ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Aˍsuˇriˆ chaw maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ veu laˇ leh yawˇ hui htaꞈ bawˆ g'aˇ shiˍ leh, yawˇ hui ve Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˉ kaˬ lo chehˇ ve htaꞈ yuˬ leh teˇ kaˬ teh leh teˇ kaˬ ve chaw yuˬ laˇ leh nawˉ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh awˬ ca pawˇ chehˇ la piˇ leh, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehˬ tehˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Shu chaw kaꞈ laˬ leh awˬ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw chi hk'e te shawˍ leh Saˍmaˍriˆ chaw yawˇ hui maˇ caˆ leh tawˇ maˇ yaw ve chi choˬ kaˬ lo laˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ g'a k'ai cawˇ ve g'a hpanˍ cawˇ ve awˬ ti hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ chi maˇ caw k'ai, maˇ jaw k'ai le. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ hpanˍ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve awˬ ti htaꞈ yawˇ g'a hpanˍ cawˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a hpanˍ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ ti hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te leh awˬ ti oˇ ve htaꞈ k'ai ve. Awˬ ti oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma te leh oˇ kaˬ lo k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ bvuhˆ maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ ti oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ jaw k'ai leh, yawˇ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te biˇ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ti oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ heuˆ leh yehˬ k'a hpehꞈ ve yawˇ maˇ hpehꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ shu hk'e le hk'a shuˍ shuˍ-e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh yehˬ k'a hpehꞈ ve chi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hpawˇ heuˆ ve yoˬ. Heuˆ leh choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve, Awˬ, nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ geh chehˇ ve chi kaꞈ nawˬ hpawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ, awˬ liˇ le yawˇ hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpawˇ chi ngaˇ g'aˇ heuˆ htaˇ hk'a gaˬ hkehˉ caˍ leh pawehˇ te bon te hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ g'a awˬ leuˉ poˬ laˇ k'o, nawˬ hpawˇ k'awꞈ hui kaꞈ hkehˉ caˍ bon te ve te maˇ hpehꞈ-o, awˬ liˇ maˇ cawˇ ve maˇ hpehꞈ-o ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ ce k'o, hk'e law k'o yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ laˇ leh, chi teˇ g'aˇ heuˆ-a k'o kaꞈ ngaˬ awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ ehˉ k'o maˇ hpehꞈ, oˇ teˇ g'aˇ heuˆ-a kaꞈ hpehꞈ tuˬ ehˉ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ g'aˇ hk'a geh gaˬ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le kaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ ve pa taw leh, chi teˇ hkui hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh k'awꞈ chehˇ ve chi laꞈ k'awꞈ toˆ ve te maˇ hpehꞈ-o ve k'o, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw le, yawˇ te law k'o awˬ liˇ htaꞈ hpiˉ-oˬ ve, chi pa taw te maˇ hpehꞈ-o leh chehˇ-a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve pa taw leh, yawˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ taw ve pa taw, iˉ kaˆ ca hk'o dawˬ la ve kaꞈ, sha g'uˇ htaiˇ ca hk'o la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca leh, hpehꞈ maˇ g'a, biˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ g'a, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loˍ ve, heuˆ gaˇ ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'e le hpehꞈ cawˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh g'awˬ g'aꞈ yuˬ g'awˬ g'aꞈ te k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o biˇ la maˇ g'a, biˇ maˇ g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui g'a tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi nyi kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a chehˇ sheˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca maˇ g'a. Hk'aw hk'e te leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ca g'a tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve te maˇ g'a ve. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw biˇ la tuˬ te maˇ g'a ve k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ heuˆ ve kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yuˇdaꞈ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh naꞈ uˉ maˇ te daꞈ, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve awˬ liˇ chi hk'e ve cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi shiˍ la maˇ g'a ve k'o, awˬ liˇ cawˬ ve teh-a ve pa taw leh, awˬ liˇ chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ yaw daꞈ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e te leh tawˍ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve ngaˬ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le. Awˬ liˇ chi hk'e le te maˇ hpehꞈ vaˬ, nawˬ aˬ ma te chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ yawˇ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ piˇ chehˇ ve, yawˇ chi hk'e te yaw piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa taw, te liˇ te hk'aˇ pa taw leh, awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve, awˬ liˇ chi maˇ hpehꞈ, awˬ liˇ oˇ hk'e cawˬ ve, awˬ liˇ oˇ ve maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le awˬ liˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Tawˍ taˍ ve awˬ liˇ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ le. Chi hk'e te kaꞈ chi hk'e maˇ te, oˇ hk'e k'ai oˇ hk'e maˇ k'ai, awˬ liˇ cawˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ceh te leh ngaˬ hui nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ leh le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ maˇ g'a ve, maˇ ha lehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ hpaw piˇ maˇ g'a ve, nyi ma hk'a dehꞈ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a cawˇ ve bon lawˬ chehˇ a ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw k'aˉ kuiˬ cawˬ ve, htaw kuiˬ cawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e le ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw venˇbaˆ taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ pa taw leh te liˇ te hk'aˇ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ hpaw piˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ liˇ, ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ, ngaˬ hui ve te liˇ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ teh ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha tawˍ tiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ cawˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ tsuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve awˬ le, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ tawˇ yaw la ve le k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi ve leh hk'a dehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ ve, tawˇ yaw daꞈ maˇ hpehꞈ ve, nawˬ maˇ ca yaw la cawˇ ve mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi htaꞈ yawˇ deˇ kuiˬ leh aˉ hk'aw hpfuhˆ k'awꞈ e law hk'e k'o kaꞈ, yaꞈ nyi Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a shiˍ taˍ. Ngaˬ hui awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve le, nawˬ chi hk'e te la maˇ hpehꞈ, nawˬ chi hk'e tawˇ taˇ yaw jaw la, nawˬ chi hk'e te yawˇ la ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ liˇ cawˬ ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yuˬ tiˍ a law hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve chi aꞈ ceh yuˬ teh leh, awˬ liˇ chi ve aꞈ ceh yuˬ tiˍ leh teh leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi te ve law hk'e k'o, Yeˍsuˆ aꞈ chi hk'e k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ na ve law hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ maˇ g'a taˍ k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teh tawˆ la ve awˬ liˇ cawˬ ve, chi hk'e maˇ te cawˇ ve, oˇ hk'e maˇ te cawˇ ve, chi maˇ dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh awˬ liˇ teh tawˆ la ve cawˬ ve. Chi hk'e le ve pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, chi hk'e le ve pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve vaˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ nawˬ tawˇ yaw laˇ ve a le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ chi hk'e k'oˆ law k'o ngaˬ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma chi le, a hkaw anˬ piˇ ve Yeˍsuˆ aꞈ. Yeˍsuˆ g'uˇ suhˉ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ piˇ ve, nawˬ chi hk'e te maˇ k'oˆ hpehꞈ, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw a ma te ngaˬ geh iˉ kaˆ ca lawˬ dawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ leh yaˇ miˇ ma chi hpaw e, yaˇ miˇ ma chi tawˇ maˇ yaw leh a yiˇ maˇ te leh baˬ piˇ law hk'e k'o, yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi yaˇ miˇ ma chi maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi chi hk'e cawˬ kaꞈ, awˬ liˇ chi hk'e cawˬ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ tawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve pa taw leh, yaꞈ piˇ awˬ liˇ chi hk'e cawˬ kaꞈ nawˬ yaw laˇ-oˬ pa taw ngaˬ kaꞈ yaw a k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ awˬ liˇ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ yuˬ baˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw daꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh ve awˬ liˇ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, maˇ heˆ kaꞈ te liˇ te hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh ngaˬ hui cawˬ ve awˬ liˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Kaˇ naˉ ehˉ 16, 17 le. Kaˇ naˉ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw ca nyi nyi k'o, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi, ce liˇ ka liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo ce liˇ ka liˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ lo, awˬ hpawˇ heuˆ leh awˬ leuˉ poˬ veu ve pa taw leh, yawˇ awˬ to shu htaꞈ kaꞈ tawˆ maw maˇ hpehꞈ-o, shu geh kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ-o, shu k'oˆ la ve, shu hpaˍ maˇ la ve, shu deˇ la ve, laiˉ ceuˬ te la ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ hkiˉ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ce liˇ ka liˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve, ce liˇ ka liˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˬ awˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ce liˇ ka liˇ htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma chi shu htaꞈ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Sha g'uˇ htaˇ iˉ kaˆ ca hk'o la ve k'o, chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui tehˬ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehˇ tehˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yiˇ te law k'o, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ a k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ. Taˇ na yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ miˇ chi g'aꞈ ca leh maˇ cawˇ leh g'aꞈ ca leh maˇ biˇ la g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ yaw piˇ ve, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve chi htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Oˇ, nawˬ chi hk'e te ve law, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve nawˬ chi hk'e taˇ laˬ le. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi hk'e taˇ k'oˆ, nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ ma chi venˇbaˆ chi hk'e te taˍ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve maˇ mawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce liˇ ka liˇ htaꞈ te poˬ leh, maˇ daꞈ maˇ na ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te maˇ k'oˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ceh mehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma te leh daꞈ ve le. Hpu kaꞈ ca g'a jaˇ ve, hk'e te leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˬ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw cawˬ ve le. Miˬguiˬ chaw hk'oˆ kaˇ laˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ nyi ma maˇ sha leh g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca leh oˇ hk'e le te ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ, Hawˉ k'a paˍ hpehꞈ leh yaˇ miˇ ma te ve daꞈ jaˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ te la leh awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ ve. Awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ la leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te la ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yehˬ k'a hk'a dehꞈ cawˬ leh yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na laˍzaˍvaˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ luˬ chehˇ te yaꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh yawˇ geh lo k'awꞈ la maˇ hpehꞈ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ lawˬ. Hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o, bon yehˬ hk'aw chi awˬ venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve venˇbaˆ yaˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ce liˇ ka liˇ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw, te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi hk'e te pa taw chi hk'e te maˇ hpehꞈ, chi hk'e te pa taw chi hk'e maˇ k'ai, chi hk'e k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, caˉ leh maˇ k'awꞈ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ ve lehˬ na g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te chehˇ leh hpehꞈ chehˇ ve chaw nyi ma pa leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ piˇ law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve law k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ leh tawˇ maˇ yaw piˇ law hk'e k'o, yaˇ miˇ chi ga piˇ ve htaꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ le. Yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ daꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o nyi ma awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chaw teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve teˇ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ tawˇ maˇ yaw daꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ leh, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'aˇ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yuˬ baˬ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw pa maˇ g'a ve pa haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ daꞈ tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ka naˉ ehˉ 20 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 20 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi k'oˆ ve chi awˬ hk'aw peu chi ve teˇ shiˍ awˬ hk'aw bon lawˬ k'oˆ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi ve teˇ shiˍ k'oˆ ve, nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a yiˉ uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'e leh daꞈ ve maˇ heˆ. A yiˉ uiˍ ve ngaˬ hui hk'e leh hk'aw chi ve teˇ shiˍ bon lawˬ k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ chi hk'e k'oˆ leh yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e leh yaꞈ taw g'uˇ kaꞈ teˇ hkuˇ te law k'o leh meuˇ yonˍ ve a caˉ daꞈ leh awˬ ceuˬ kaˬ lo k'oˆ gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ bon lawˬ ve awˬ nawˬ na maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha bon lawˬ ve chi awˬ ha awˬ hk'aw le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ leh awˬ ha awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ maˍ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi, ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui te chehˇ ve chi cawˇ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaˇ kuiˬ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ pa taw leh G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ daꞈ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ hpfuhˆ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve chi ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpfuhˆ daꞈ leh mawˬ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e mawˬ daꞈ leh, yawˇ yonˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw chi ve htaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ leh, yawˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ tiˉ aˉ hpoꞈ k'oˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo teh taˍ leh, venˇ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e ve yoˬ. Chaw htaꞈ mawˬ daꞈ maˇ haˆ ve, chaw htaꞈ hpfuhˆ daꞈ maˇ haˆ ve, yaꞈ taw jaˇ ve yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˆ daꞈ leh, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw, venˇ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e laˇ haˉ nyi laˇ-oˆ le. Yaꞈ nyi chaw chi ve hpaˇ ngaˬ hui lawˬ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, venˇ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e leh chaw chi ma ma ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh kuˬ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo k'awꞈ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 28 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ le, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ miˇ ma chi shu paˇ awˬ k'ai maˇ haˆ ve, te yaꞈ jaˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˆ daꞈ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te ve leh, chaw chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi chaw chi ve hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, yaˇ miˇ ma-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ g'a kaˇ-oˬ ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ve, yaꞈ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ha laˇ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'a ve, hpfuhˆ daꞈ maˇ g'a ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ce liˇ ka liˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ hawˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa laˇ ve maˇ g'a. Maˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ hk'aˇ daꞈ ve k'oˆ ve law k'o, hpaꞈ le, ศาสนาพุทธ maˍ hkawˇ daꞈ ve, maˍ ve awˬ hk'aˇ daꞈ ve ca k'oˆ law k'o, ศาสนาพุทธ ngaˬ hui chi hpaꞈ shiˉ k'oˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ, hpaꞈ shiˉ k'oˍ te chehˇ ve chi teˇ g'uiˬ ve maˍ hkawˇ ca na nyi bon g'a kehˉ kaꞈ maˍ hkawˇ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce ka ve daꞈ ve kaꞈ, peuˇ ve cawˬ hpaˍ shaˍ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ hkawˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ pa g'a awˬ lawn laˇ, pa maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ mehˆ k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ mehˆ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na loꞈ la leh dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh peˬ laˇ pa laˇ ve mehˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ, yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ-a hk'awꞈ nawˉ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ-a hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ponˬ ve hpehˇ ve yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, chaw chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo k'awꞈ laˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh, chaw chi ma ma ve G'uiˬsha paˇ lo maˇ gaˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ chi ma ma ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ pa gaˇ ve, ngaˬ hui pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ chehˇ-aw le. Shuˉ dawˬ ve awˬ maˇ daꞈ shaˍ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ ve awˬ maˇ daꞈ shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, maˇ dawˬ-a k'o maˇ hpehꞈ le, mawꞈ k'aw ci ve, mawꞈ k'aw a cheꞈ ve le, mvuhˇ hk'aw nawˇ-e te keu gaˇ ve, tzuhˬ dawˬ ve awˬ maˇ daꞈ ve shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hpeh saiˍ keu-a gaˇ ve le. Ca te maˇ g'a-o, tzuhˬ kaweh mawˬ-a laˇ k'o, biˍ kaweh mawˬ-a laˇ k'o le, awˬ ta awˬ ta chiˇ teh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ laˇ, awˬ tehˬ awˬ naˉ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ law k'o, nawˬ tzuhˬ yeꞈ caˇ gaˇ laˇ, tzuhˬ yeꞈ maˇ caˇ gaˇ, shuˉ yeꞈ caˇ gaˇ laˇ, maˇ caˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te g'a laˇ, te maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ga maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ca maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'a ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma chiˇ aꞈ leh loꞈ la maˇ g'a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ ve awˬ liˇ a htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ ceuˬ a htoꞈ ma cawˬ le. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui jiˇ loꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Shan Fineˇ kaꞈ k'oˆ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ hk'e le, Kaˇ laˇ ve awˬ meh hpehꞈ pa taw, chi ve hpaˇ chi awˬ hk'awꞈ hk'e le ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ทนายความ hpehꞈ ve chi hpaˇ le. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon lawˬ htaˇ k'o, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ maˇ haˆ ceh k'o, yaꞈ taw jaˇ bon lawˬ k'o, chi pa taw leh a, chaw maˇ mawˬ mawˬ-e kuiˬ oˇ heh puiˉ hk'aw k'ai leh, suhˆ hpu hk'aw puiˍ taˆ hk'aw vaꞈ leh bon lawˬ a nyi kaꞈ lawˬ maˇ haˆ ceh k'o, yaꞈ taw jaˇ shu teˇ g'aˇ k'ehˉ nyi laˇ ve hk'e le teˇ k'ai ve. Chi pa taw leh yaꞈ taw jaˇ leh a, bon lawˬ maˇ haˆ ve chi a, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ ma yaꞈ taw kaꞈ bon lawˬ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw chi ve hpaˇ tawˇ pa te k'o yawˇ chaw ciˇ mehˍ chehˇ leh ceˇ ha k'ai k'oˆ laˇ k'o, yawˇ maˇ k'ai sheˍ kaꞈ nawˇ yawˇ k'ai kuiˬ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh teꞈ la nawˇ la ve g'a leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve. Yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve awˬ ceuˬ ve yawˇ yuˬ tiˍ g'aˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ bon lawˬ leh Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ meh toˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpuˇ daꞈ maˇ g'a ve, G'uiˬsha mawˬ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ taˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve maˇ kaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw yuˬ baˬ yaˇ baˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te gaˇ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw te maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma pfuhˇ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te la maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ mawˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ g'a ve nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ puiˉ yawˇ cheuˬ leh k'oˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ ceh tiˉ te laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.